Hola a todo el mundo. Bueno, el día de hoy vamos a hacer una broma a la madre de mi mejor amiga. ¿Qué es la madre de mi mejor amiga? Y a mi padre. Y a su padre, que se llama Julio. Le vamos a hacer la broma de la caca. Caca, la broma. La caca. Espera, le voy a decir acá en el baño porque si no. Bueno, la broma se llama la caca. Y hay que hacerle como que tipo, no sé, cartón. Cartón del papel higiénico. Que lo estoy intentando sacar de los Cartón, ¿qué más? 2 galletitas de las de chiquilín. o cualquier galletita, pero algo de chocolate. Ahí están como espesos así. Y después pasarle todo lo mojado en el ano de tu gato. Ah, no, mentira. Así queda con olor. Entonces le vamos a poner todo como olor asqueroso así. Y vamos a hacer que, por ejemplo, Julieta está así y tiene tremendas manchas así en el short. Y ahora sí le sale como un sorete. Soretín. No, esa no, boluda. Sorete. Caca del gato. Ah, caca de... ¿Cómo caca del gato? No entiendo. Hacemos caquita de gato, boluda. Bueno, está. Y cuando mi padre salga el baño de afuera. Perdón, me estaba sacando una foto que quieren que les diga. Bueno, vamos a empezar Con el papel higiénico. acá en Uruguay se dice higiénico, no sé, en otros países se dice higiénico, en otros países se dice limpiaculo. Bueno, no, bueno, primero que vamos a hacer es sacar los rostros del papel higiénico, o limpiaculos, o papel higiénico, no sé. Y lo vamos a mojar con mucha profesionalidad, algo así. Graba por favor. Graba por favor. Lo mojas y lo empezás como que a hacer así, lo aplastás. Después lo empezás a romper un poquito, bueno, como está tan duro, porque si está así, mal, te salió mal. Mojalo bien, por favor, te lo pido. Acá que es más lindo. No ven ahí, ¿no? Sí, sí. Espera, ¿dónde? ¿Y qué queda con mi estilo de caca? O si no, cagá, lo pones en un vasito y ya está. Mira, estas galletitas chiquilín son las que tienen que llevar. O si no, La broma de la caca. ¿Sabías qué? Hubiéramos usado, mira, se lo voy a decir porque si no escucho. ¿Viste los videos de esos que hacen? Sí. Así, porque nosotras no tenemos eso, entonces. No te importa. Eso lo usas con el InShot. Bueno, esta no va a ser la caca, o sea, sí va a ser la caca, pero lo vamos a hacer mucho mejor, se lo prometo. Bueno, vamos a coger la cajita, una galletita. Y vamos a abrir acá. Y vamos a arrancar la galletita. Arrancan la galletita y la ponen adentro del cartón. Después le decimos los pasos, ¿sí? Para más acá que está más lindo.
Creo que galletita. A ver cómo va quedando. Mostrales. Pero Que más quede en la con luz. una iluminación. La luz, en la luz, en la luz. Poniendo la luz a eso. Ahí. No, más acá. Pero tarada. Y va a comprar la otra galletita. La mitad. Se necesitan 2 galletitas, pero a la mitad. Caca. ¿Quieres que te traiga más galletitas? Así está. Yo sé usar las galletitas profesionalmente. Es mentira. Pero miren cómo está quedando esto. Miren cómo está quedando. Y obviamente tenés que sacarle el brillo a la galletita y quedarle con. O sea, le tenés que tirar un pedo. Ah, y si necesitan, llamen al 000009. Y vamos a darle más Préstame. como sorete. Sorete. Préstame. Manchito. Préstame, boluda. Pará, boluda, que lo estoy haciendo yo. Pero no voy a hacer nada. Préstame. Miren, esto como va quedando a la luz. Ahí es un asco. Ay, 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 no me hice caca, me hice. A ver. Bueno, necesito lavar las manos porque. Y vamos a hacer el otro pedazo de galleta. Y vamos a hacer como que esto. Lo otro que vamos a hacer con un cepillo. En el otro video, obvio. Nuestro canal, por si las dudas, Juli Meli, mejores amigas. No más grandes. Me estoy viendo en el espejo y soy hermosa. No te estoy viendo. Hermosa caca. ¿Para qué necesitabas las galletas? Para que quede como así. ¿Viste este color que tengo acá? Me queda, A ver, mostrar el color. que queda como el negro. Intento abrir. No, No, sí hizo así. Hizo rápidamente. vamos a hacer una media luna. ¿Cuántos minutos vamos grabando? 8 minutos con 9, con 10, con 11, con 12, con 13. ¿Qué les parece, Melina? Espectacular, magnífico. Ahora a comerlo. Miren, observen bien. Sorete con caca, por la Claro, sobre que caca. Bueno, ahora el mal olor. El mal olor. Bueno, para el mal olor, si no tenés, no, pero vas a necesitar sanapié o algo para el pie. Miren, vamos a hacer toda una mezcla de olores, ¿entienden? No me eches a mí. A ver, lo vamos a dejar acá. Y vamos a dejarlo cuando de espera. caca te sale la. No sé cómo dejarlo. Hay veces que te sale blanca. Ahora no sé si se ve bien ahí. Sí, se ve bien. Miren, ahora, ¿qué es? Ahora le vamos a echar. Ustedes piensen los olores. Dai, le dije. Usa un perfume extremadamente horrible. Este es rico. A ver. Ay, me eché el ojo. Pero si lo haces mucho, desde muy cerca te queda espantosamente horrible. Hay otro como perfumito. Mira, ponele. A ver Uy, ese es horrible, boludo. ¡Ah! Esto es horrible. Yo le echo. A ver,